surat mobil. Oh, mereka pasti tidak akan datang. Aku juga melakukan hal yang sama untuk janji dengan dokter gigi. Aku tidak datang. Apa ini? Sepertinya tim Atuan akhirnya datang. Dan waktu tersisa 1 menit lagi. Mereka benar-benar pandai membuat kita penasaran. Apa mereka terkena percikan jet? Apa mereka tidak punya rasa hormat? Apa? Ingatlah, walau kita terlihat konyol, kita semua terlihat seperti itu. Kau mengerti? Mengerti? Hitungan mundur balapan dimulai sekarang. 4, 3, 2, 1, mulai! Ayo! Kita putus guys. Tadi